Sia dingin phattheiboh hitahen. Sunday School in adoi atup pipen hi tuni chomcha kahin seilou nom in, tuni opening ceremony man lou kilhang nge. Ngailut umtah oja ho, chuteng le minu mipa, chule chate ho jouse, tunia Sunday School a dinga akil lam ding le ikai theina ding uva Sunday School hi kipan ding ahitai ti ijah uva kilhon a, tuni nikho a ihon doh ding uva kilhon ahi. I Pakai u Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Sunday School a hi la le le isah ding jong ahipon, Pathen thu ho, ahilou le story ho isei mei mei u chu, hiche ho jouse jong chu ajaovin. Chule apipen a Sunday School in adoi atup pipen hi Young hearts are saved for God. Hina, ilungput pau hi, ilungthim pau hi, semtoh a Pathen a dinga, semtohna dinga hi Sunday School in adoi atup pipen hi. Ilungput dih ding, ilungthim dih ding, ilungtheng ding, kiti pa hi. Hiche Pathen a dinga semtohna dinga hi Sunday School hin hiche adoi pipen le atup pipen ahi. I Bible a imu uva chu, ivet uva chun, imu ding u hi. Pathen lah a golupi ni koi ahile, hilanga seisen sei bou. Pathen golupi ni koi ahile, Pathen a golupi ni. Pathen lah a neina a lupi ni. Nangho jouse chu nei na. Pathen in nei, anei lah a lupi ni eiho mihem ho hi. Na. Pathen in gou lah a lupi anei. Alei lei se na. Sa ho khu hilou, nga ho khu hilou, vacha ho khu hilou, bong ho, loi ho, ahilou le leng tah tah sa gancha ho khu, hiche ho khu hilou a, Pathen in gou lah a golupi anapeh chu eiho mihem ho hi. Na, nahet tauve, chate ho. Pathen golupi ni hiu chu. Hia chu, tunia hi Sunday School hi a place to know God. Hilai a hung jouse hin Pathen chu koi ham ti ahet ding hi, hiche hi. Tua Sunday School kihilna diu hi Pathen chu koi ham ti het ding ahi. Na, a place to know God. Hiche lai a ikai uva ahile Pathen chu koi ahi ihet. Hia chu Sunday School a nahung teng uva ahile, you learn who God is. Na, Sunday School a iche uva le, Pathen chu koi ahi nangin nahet ding ahitai. Pathen hi koi ham? Mi lungset them, mi hepi them, na, khoto them, hahsatna gentheina itoh teng uleh eikithopi ding, iboi teng uleh eikithopi ding. Mi tamtah lah a Pathen hi, hiche chu Pathen ahi ti ihet mai. You learn who God is. Anina chun, you learn how much God loves you. Pathen in nang hi ichan geiya nalungset, eingailut nam ti ihet na. Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi. Vannoi angailut dan hi Sunday School a kona hi Pathen in hibanga vannoi angailut pa hi ihet ding ahi. You learn how to pray and trust God. Na, taodan jong ikihil diu chu. Taodan jong hi. Adeh deh in oi oi hi Sunday School ilah teng uleh hilai lai taodan khat nei na. Ibol teng uleh hin, primary ho tao thei ta ding a. Kipatna khu Sunday School teacher ho hin mi khat na ding masah ni. Tuna hi numei khat in primary a khat in na diu. Beginner ho boi jep ding ten na. Primary a class 1, 2, 3 ho hin ahin pat diu ahi. Khat pen pen taona man ding. Na, taona na ikihil ding. Chule, akichai le, pasal khat. Hita chu mi ha ahi. Primary a pat na, senior chan gei hi. Kipatna taona jong hi ol ol na ngal lou ding. Student hon training ala. Na, chule kichai na to. Hilai a mipi ni tao pa chu chu ma hi ti mai. Hiche taodan jong chu, eiman practical a isei phat le. Hiche chu, ol ol nei athem in lang. Primary a pat na hi, senior 2 chan gei a hi. Kipat ding teng le. Bai, taona hi. Khat khat ai tai. Pha pha ding kum lung kei a na. Achang lou lou ya, pha. Hiche chu hin tin. Anina kasei nom chu, Sunday school is a place to grow in character. I character sem ding chu. Na, chapang ho hi, atah mong mong a hi, tulai khang a chapang ho hi, um thimna le ha hi thei ta. Malai keiho neo lai chu, hita hi i khut kithira, i chal khat le, i khut an jeng le. I kinunghei tah jongle, oya pu hin tan ve. Tulai chapang ho hi, play with learning ti chu, kichep puma, na. El tu gol nom na hilou a. Amaho hi chep thei lou chu. Achep lou pa a, ka le din sa ni, ka le um sa ni ti pa hi. Na. Thu le le sei va le amaho le la nom lou. Hia chu aka le amaho sei sa ni, amaho bol sa ni ngan. Keiho, chapang laiya, oya ho chun. Hita hi asim hi, sim kita sim a, hichu kingai a, class kilai chu. Tulai a hichu chui talou chu. Dindoh sa ding, sei sa ding. Hita hi bol. Na, Sunday school oya ho, tamjo hi. Eiman hin le le. Dindoh sa ding, sei sa ding, bol sa ding, doh ding, doh ding kei ding. Na, hichu ngai chu. Um thim man sa lou a bol ding. Hia chu Sunday school hi character semna hi ding ahi. Hi character. Na, character hi i sem ding ahi. Sunday school a hi. Discipline thah a um ding ahi. Na, chedoh ding ahi a jongle, class a kibol bang a, kei kachedoh ta ding e. May I go? Na ta permission ala sa ding. Sunday school a. Hiche hi, eiho ni bol lou. Ta hi, lang pha mai bol pha lou ai ma cham ta. Kitup chan a lekha i hil ding pat uva hi ma ti kai cha. Attention pe ding. Chule, i bol pi pi ding hi, oja na het ding hi, gam ni ta hi le. Number one a character hi. Issue. Hiche a character semna dinga hi number one a obedience iti ahi. Na, thungaina. Thusei pat le thusei ding, thusei ding, lasa pat le lasa ding, chomkhat le phat le discussion jong bol khom sah ding. Chapang ho hi. Chule atah le iman thu lo bol ding, hitai interpret kibol tu ding ahi. Number one a na jil ding u chu ipi ham itile thunun pai. Hiche, oja hon hiche bol lou, tile na bol chat chat ding u chu chu ahi. Anina character bol semna dinga hin, honesty, lungtheng sela, na, lungtheng ahi. Hiche pa hi, lungtheng cha. I bol ding. Chule, ngailut lungset. Kilungset to ding. Love and kindness ding. Chule respect for parents and elder. I sanga len jo. Chule i nu i pa. Jana pe te hi chi Sunday school a na. Character semna ding ahi. I chi lou ding ahi, ta kibol a na. Oi pu kei ka chi ka ko to ni ati. Na, hiche chu i bol sa. A ko ta hi ding u. Bible sim ding tiu le ta hi, a gol gol a mu ni chu. A gol gol a khat na, go na mo ni na mo chi ni. I dim le ta na dim ni chu phat le khat na chi ni. Bo hon de ba na. Chi hu a kila. Bible sim a chi ni no. Discipline ta lai chi ni hu chu. Chi hi ki lo. Hiche hi. Hia chu kijana. Na loipa khat na ja ding, na loinu khat, na loipa khat. Kijana kiti. Aneo ji, alet ji, ahoi ji, ahoi lou ji a. Hilou ding. Ama hi mi jouse respect bol ding. Ama hi na, ama hi le jouse hi jana ding. Neo jong le neo le jana ding. Ahoi mona ta noise ding ahipon, ami mona ta noise ding ahipon. Hiche chu hilou. Hiche pa chu Sunday school a, hiche hi character pa hi na. Character formation a ding ahi. Hiche character hi, na, i jil ding u ahi. Hia chu, hiche ho jouse ding ahi, oja ho hi. Teachers are God's helper. Tua a gasui ding hi, oja ho a pat a, hiche jouse hi, Pathen kithopi ahi ding u ahi. Hia chu oja ho jouse jong hin, hiche a hin natoh lu le la pha lou le. Hiche va hi, chapang ho hi khonunga dinga hi kasem ahi ti i suhmil lou. Oja ho sese. Na. Chapang ho hi khonunga dinga, mi asuhna dinga. Pastor ho kathei poi, leader ho kathei poi, teacher ho kathei poi. Chule, amaho hi thudih thutah a um theina dinga hi. Hiche a hin mopohna lentah kanei e. Hiche a hi, kei hin hiche muchi katu e ti hi na. Oja sese, i suhmil. Hiche muchi hi katu e. Hung keh lou ding, aga hung ding ti pa hi, hiche muchi pa hi, i tu chi mo. I class dungjui uva, i tu chi mo. Alina le achaina ding hitan tin, children are God's precious treasure. Pathen a dinga mantam pen, manlu pen hi chate ho hi, hiche hi Pathen gou lah a lu pen pa hi, hiche hi ichin u hi. Children, God loves you dearly. Pathen in, hibanga hi eingailu ahi, ti hetsah. Hia chu thu isei ding u jongle, ithu hi ahet theina dinga sei. Chule, ahet theina dinga isei diu, chule, phatah a cha angaina dinga ibol diu. Chule, kipah tah a lasah ding, chule, taona phatah a cha man ding, chule, thununna hi, phatah a cha thununna, ithunun sah teitei diu. Chule, Pathen thu hi ahina banga, itulutpi ding u hi. Sam sunga, nathu hi kakeng dingin tham ahi napang e. Na, Pathen thu ahi, amaho chena dinga hi, achena ding uva tham ahi. Achena ding uva. Kho mu thei. Na, ahinkho uva kho mu theina dinga hi, hiche hi. Athu, hiche thupa hi, kho mu theina ding uva. Hiding pang ding ahi, chule alampi uva kho a panna dinga, akipan louna ding uva. Na. Ahung le teng ule, aji neina ding hihen lang, na atohna hihen lang, hoilai hijongle, alampi uva hi uva apang a, ache theina dinga hi, Sunday school hi, mopohna hi tah hi. Hijeh chun, Christa ngailu umtah, ojate ho jouse hi, chule chate ho jouse. Tuna Sunday school open ibol u toh kilhon a, kum lhun lam teng le hin closing ceremony iman kit. Hiche closing ceremony iman teng ule, tukum a senior pu ho hi, hiche nikho le jong hin kilha ding. Hiche nikho le kilha ding. Hiche kum sunga dinga chu amaho kilha ding. Khovei le, senior pu ho chu akilha pa hile. BYD a, twilup nei kha. Hichun Christmas jou jou le amaho chu twilup kibol ji a, jou phat le amaho chu BYD a lut ta ding, Sunday school kai le, pi dinga kai ta na. Hiche pa chu kitol noh lou hela, houbung a, Sunday school lamkai ho. Chule, houbung lamkai hi chu gun toh ahi tai. Kini, kiting lou hela sol ha, yan ni. Chule, hiche chu hung che thei pi ma hi. Sunday school ibol hi, bol ding ding ahi. Hijeh chun, Pathen thu hi angaisang theina ding u, chule ahet theina ding u, chule ama practical tah a achepi theina ding ahi. Oja hon ta hela. Na, ahet mei mei hilou va, practical a apo. Kan practical a apo thei ding u ahi, ipil ding u. Chuti tah le, hiche chu phatah a cha hi, Sunday senior class chan chan ahile, ama hi, Pathen thu lam a jong, lamvai talou ding, chule ama hinkho a jong kinopah nom talou ding, chule jineina nei ding a jongle ama, Pathen lungdei a jineina nei ding, chule natohna nei jongle natohna mun a hitah a natoh thei ding. Sunday school hi primary, beginner a pat a intermediate course hi phatah a cha ahi, ahinkho a dinga, ama dinga hi. Hoilai a um jongle, ama hi simmo talou. Hiche na dinga chu houbung hin, chule convention hin, Sunday school hi thupi tah a ibol uva, chule thupi tah a ibol tau hi, tukum a pat a hilai Sunday church jong hi, ikhah u. Tua hi class ilah na ding pau hi, kum khat kum ni sung hi target inei uva, tukum a hi batch khat neo khat ibol ahi uva. Chule houbung in kiva ding, Pathen in le lai hi, tu Pathen in le hin, hiche la, tale chu hi mi tabang in ahi, class la na ding ahi. Na, hiche ni le hin, sun ni lung kikhai ta le ta ho, okay. Ikhai ding u class la na ding ahi. Mun chom chom a, na va ta na ama ma class ahi. Chule, tu Pathen ni le, ikipat masang uva, student ho hi, hoilai lai a um ti, suhtoh ding ahi. Isuhtoh chan diu, akum tam behseh jong, apat khin to va na le tu, mu ngai ding ahi. Akum la kolam pe gei ta, junior la ta lai na, ti ho no. Hiche chu vet tu chan na, chule, register la phatah a lang na, hiche hi akum le, khovei le, exam abol soh kei, aphian jong le ama chu va na promotion na. Senior one chu tua ni. Ama thil le thil lou tu. Lut tei tei, cheu phat le. BYD a lut. Hiche register chu um te. Hiche chu um te ma le, kino pa lo a chi ni mai. Hi. Tunia opening ibol u toh kilhon a hi Pathen in. Tukum lhung keiya, ikimanchah nauva. Pathen mapuina ichan uva. Oja ho hi, student ho hi. Pi ni ma hi, children a hi. Kum lhung keiya, hitabang syllabus, convention a kona ina pau hi. i lolhin uva, tukum jong hi pilhing jong, Sunday school pilhing a jam ham teng le, tukum hi mi khat le le jam bol a kiche u, pilhing a. Pilhing a hi mi ja jam khat le, hiche mun a kiche thei na ding uva, tukum hun hi ta na. Kigun nai ve hi mo hi, chutoh lhon in keiman hondohna dingin, taona khat kan nei ding ahi. Hiche kan nei jou jou le, kei thupi seina jong hichan jong kichai ding ahi. Ibonchauvin ana ding u hitin, keiman akipatna ding toh lhon in, taona khat nei ding ahi. Keima Pakai lhacha Reverend Kholkopao Haokip, Central Church S Branch Vengpa Salen. Tuni nikho a kipat a hi Sunday School hi ahung lhung ding date 1 a pat a Sunday School hi phatah a kilamkaina, kimapuina pung ding ahitai ti a, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina phondohna kanei ahi. Keiman taona hin nei inge.